Thémat d'or, c'est tu un mail vidéo, evit reizan, ar poeladennoù, un daotri, deus ar fichen man, o peus bet ganin, sais-tu? Alors, poeladennoù nan, e oa ret sevel symétrigen pet poent da gaver an eunende amañ, neuze. Evit a, an eketiez, evez kontet, un daou karez, un daou e penal, setu aken. Red emon deus a betek aken en doare skouer gant an eunen d. B, ez eus un daou tri rarez, setu un daou tri rarez, setu beken. Evit seken, a zemant C, mais C a zo war an ael, neus ket da fival, seken a zo war C, e symétrigen a zo war mem espoen. Setu. Evit an eil an man, me meus doare, bon a ze oa a blon an ael, vraiment e oa blen, neuze E a zo an man, red e kontant un daou tri betek an ael, hag en tuman un daou tri a ben kaout eken. F a zo war an ael, neuze F ken a zo war F. D a zo pel eus ur rarez deus D, neuze D ken ur rarez pel eus D. Roaz evit M da kaout M ken, mont betek an ael deus daou, neuze daou evit mont da M ken. Un daou tri deus N betek D, neuze un daou tri betek N ken. P ken, setu. Evit ar poeladenn daou. E oa me meus tra, me gant pikou, e plas karijou. Me meus tra eo, da lavarout eo A anzan, a zemant A an man. A red e kontant pet pik a zo betek D. Ur pik a zo, neuze red e kontant ur pik a lakat a ken, war a pik al. Me meus tra vit beken, pet pik a zo betek D un daou, neuze un daou beken. C, seken. Goude, evit B, e oa an ael a blen, horizontal, neuze E a dont da vean E ken o kontant un espas an man. An man daou pik, neuze kontant daou pik an man. Hag evit D, me meus tra ur pik, ur pik. Alors, diesor eo mateze pa ve a meus ket reize da us. Neuze, hop, distreiñ a ran. Pa ve an ael a dreuz e gise. Neuze, ne chanj ket evit ar poentchou a zo war an ael. Chom a reont war an ael. Met evit ge lakom, evez kontet un daou tri rarez betek B an man, a goude an doare skouer, un daou tri vit kaout beken. A d'ober a ran evit H an man, un daou karez evit mont betek an ael, en doare gise. Voilà. Hag en tual un daou evit kaout H ken. Evit J, un daou karez betek an ael a zo an man, a neuze kontant un daou evit kaout J ken. Selit ar fivadeg en doare skouer. K, un daou tri, K ken, un daou tri. L, ne chanj ket, chom. S, un daou tri, un daou tri. En doare skouer. Esken. Evit R. Alors, R, daou stagem e goulet, un tuman vougret, un daou tri pe war pem c'hwer, neuze un daou tri pe war pem c'hwer, setu ar ken. Tu ken a zo ur rarez, ur rarez. Setu? Alors, evit ar pikou eo, me meus tra. Evit ar pikou, selit ge an man, evit mont d'an ael un daou, neuze un daou. Evit K. Alors, P ur pik, P kontant ur pik, P kontant en espace. Mais en man, un daou pik betek B en man, a goude un
dao pik evit kaout kaken. Moi, je ken a zo ar pik just dirak. Evit en an eo, evit mont d'an ael, 1, 2, 3 pik, 3 fik. Neuze aze maon vraiment, red e kontor 3 fik. 1, 2, 3, setu en ken. Voilà. Bep tro e memes doare. Setu, vraiment, ar figurenou, a zo, memes tra. La larede, evit kaout ar pik, kontant ar c'harejou. Goude bezeus daou pik an man, neuze daou karez, di karezi. A gober ar segment, goude evit mont d'ar poennement e red kontant 1, daou, 3 karez, 1, daou, 3 karez, a zemañ ar pik. Voilà, evit pepini, memes tra. Alors, ar steredenn a zo e spécial, peogwir eo pep tu deus an ael, an tamm diesor eo. A pe zo d'un tu e za d'un tual. A pe zo d'un tu a zo d'un tual. O zo d'un tu, d'un tual. Mais a pe za warman, d'un tual. Voilà, bon, a labous, goude, bon, neuze red e sevel ar c'hevr, vraiment. Hag an man eo a dreuz. Alors an diesor mes a red e oa, la larede kaout ar poennement, bon, a zo war an ael e cho, mais ar poennement, evit mont betek an ael, evit ar poennement eo 1, daou, 3 pe var, kontant 1, daou, 3 pe var a zemañ. Evit ar poennement plerment, red e mont betek an ael o disken lakan, 1, daou, 3 pe war, 1, daou, 3 pe war. Poent dre poent. Poent de poent, eo diguden oa, c'est grave. Hag ar valafen, setu, memes ra, gant o klask, pem dre poem, pelerement en tual. Hag ar rabat fazion en tual, red e kontant, lakom ar poennement, 1, daou, 3 pe war pik, betek an ael, neuze disken, 1, daou, 3 pe war pik, betek an... Voilà. Bon, ken a vo, ar wechal.